Káa og Þór mættist í sannkölluðum Akureyrar slag í fyrstu deild karla í knattspyrnu á Akureyrarvelli í dag. Þetta var fjóra rautt. Hvað heitir þú? Ég heiti Gísli Páll Helgason. Ok. Hvernig stemningin í herbúðum Þórs fyrir komandi grannaslag? Hún bara nokkuð góð held ég. Allir spenntir og vonandi ekki óstressaðir. Ef þú mættir velja tvo leikmenn frá KA til að koma yfir hana, hverju myndi það vera? Það sennilega góðu vinur minn, hann Elvar Árni. Hann geysilega lunginn í bolta. Síðan yrði ég held ég að velja Júra, það svakalegur bolti í honum. Hver mesti aumingin í hérni liðinu? Þeir eru allir flottir strákar með þess, það engin aumingi hennar. Hvernig ætla þínir menn að leggja leikinu? Vinnan held ég bara. Hvort myndirðu frekar tapa leiknum 5-0 eða borða kúk á vinnarleikinn? Tæki sennilega bara kúkinn á mig sko. Myndirðu einhvern tímann spila fyrir hitt liðið? Nei. Hvaða leikmaður á Íslandi eða erlendis er erfiðast andstæðingurinn? Óskar Örn, kannski. Sigursk. Hver besti samherji sem þú leikir með? Sverrir Ingi var þokkalega góður, ég spila með honum. Hvernig spáir þú leiknum? Fimm fjögur fyrir okkur, cirka. What's your name? Archie. Yes. And Ben. Yeah. With the derby match coming up, how's the atmosphere around ground these days? We're really looking forward to it. It's going to be a big game and we both are like close in points, so it's really going to be a good atmosphere and we're hoping to give our fans 3 points. Obviously it's the first time for me and Archie to play in the KA Fall game, so it's going to be something new for us, but from what all the guys have told us, it's going to be a huge game, so we're both excited. Which three persons would you take with you on a deserted island? Well, from the team? Just or anyone? Any three persons. I'll say from the team, just to make it easier. From the team, I'll pick Ivor because he's over there. I'll pick Ben because he's my boy. And who else? Doctor. Because he's a funny guy. Yeah. I've got regular people. David Beckham, my man crush. Emily Radzikowski. And Archie, he's my boy. Who is the best player you have faced, and who is the best player you have played alongside? Best player I have faced has to be in my whole career. Yeah. Okay. Let me start with the best player I played with. I probably John Terry and Lampard. Although it was only training, but it was a good experience to have trained with them and played against. Probably. I played against Adnan and Yanuzay once, so that was interesting. What about you? Played against with the Edgar Davids and Nuno Gomez. Played with Ivar. Wow! How will you celebrate if you score tomorrow? I'll probably take off my top or something. It'll be amazing to score against him. Yeah, hopefully, I do score. I don't usually score, but hopefully, I do. Yeah. Are you looking forward to your first derby match? Yeah, of course. Everybody's been talking about around the dressing rooms, and people who have played in previous derby matches before have spoke about the atmosphere and what it means to both teams. Yeah, from obviously just what other people have told us, it's going to be the biggest game of the season. So. Yeah, definitely excited.
Do you think Dr. Feldflaher has ever killed a man? Maybe, I'm not sure. I'm not sure. He probably has. He's a crazy guy. Yeah, he probably has. Definitely. Who is your favorite football player to ever play the game? I'm an Arsenal fan. So it's probably Patrick Vieira and Dennis Bergkamp. Those are my two favourite players as I was growing up. Ronaldinho or Ronaldo. How would you predict the match on Saturday? 2-0 win to Kawa. Me and Ben score, or me and Ivo, since he scores every week. 1-0 Kawa. Okay. Who scores? Hvað heitir þú? Gunnar Örvar Stefánsson. Okay. Hvernig er stemningin í Herbúðum Þórs fyrir komandi grannaslag? Bara virkilega góð, sko. Alltaf þessi leikur sem maður er búin að bíða eftir í allt sumar. Alltaf menn sem er bara vel tilbúinir í það. Ef þú mætti velja tvo leikmenn frá KA til að koma yfir ána, hverju myndi það vera? Það er verið að taka Ævar Inga og Fannar Hafsteins. Okay. Hvaða þrjár manneskjur í heiminu myndirðu velja með þér á eyðegi? Ég myndi allan að taka doktor Peter með mér og sennilega er í hönnu og einhverja serbneska fyrirsætti fyrir doktorinn. Hver er mesti aumingin í hinulegri? Það er held að Frimmi fá þennan vafa sem hann titir. Hvort myndirðu frekar tapa leiknum 5-0 eða borða kúk og vinna leikinn? Ég held að ég myndi taka með kúkinn, sko. Það er ekki gaman að tapa 5-0. Sjöttarar eða meðlismenn? Ég verð að segja meðlismenn, sko. Myndir þú einhvern tíma að spila fyrir hitt liði? Já, ég hef nú að spila fyrir bæði liðin, þannig að þetta er frekar auðvitað spurning. Hvaða leikmaður á Íslandi eða Erlendis er erfiðast andstæðingurinn? Veit, Aftursveit. Hver er besti samherji sem þú hefur leikið með? Gísli Páttalgarsson. Ertu mikið að fá skít frá KA-mönnum eftir félagsskiptin yfir þorpið? Nei, ekki eins og við bjóst við, sko. Það er bara svona þannig sem sáttum við þetta held. Hvað heitir þú? Ég heiti Jónas Bergur Sigbjörnsson. Og hvernig er stemningin í Herbúðum Þórs fyrir komandi grannaslag? Bara mjög góð, við vinnum síðasta leik og erum bara spenntir fyrir fyrsta grannaslagnum í deildinni í mörg ár. Ef þú mætti velja tvo leikmenn frá KA til að koma yfir ána, hverju myndi það vera? Ég myndi sennilega taka Ævar og síðan myndi ég taka góðvinn minn Ræko, sem ég sakna mikið. Hver er mesti aumingin í hérlega? Mesti aumingin, ég... Það er engin eitthvað aumingi í hérlega, held ég. Ég bara segi pass við þessari. Hvernig ætlaði þínu menn að leggja leikinu? Bara stoppa þá svo þeir skora ekki og finna leiðir gegnum þeirra varnir og skora til að vinna leikinn. Hvort myndirðu frekar tapa leiknum 5-0 eða borða kúk og vinna leikinn? Ég myndi borða kúkinn sennanlega. Sjöttarar eða Mjölnismenn? Mjölnismenn allan daginn. Hvaða leikmaður á Íslandi eða Erlendis er erfiðasti andstæðingurinn? Þessi er erfið. Ég man nú eftir að spila einum sem að er núna í samlingsbyrni Juventus sem heitir Hörðibergun. Mest hann helgið erfiður. En annars, já, ég held að sé bara hann. Hver er besti samherji sem þú hefur leikið með?
Ég ætla að segja Jöglega Chuck Woody, Chichinu. Hvernig fagnar eða þú skorar? Ég vil eitt bara brosi og leip út allt eða eitthvað. Ertu á Tinder? Nei, ekki svo gott. Ertu fílupúki? Já, í einhverju kringustæðum er ég fílupúki. Hvað heitir þú? Ég heiti Ármann Pétur Ævarsson. Hvernig er stemningin í Herbúðum Þórs fyrir komandi grannaslag? Stemmingin í Herbúðum Þórs er yfirleitt alltaf góð, þannig að þessi spurning er svona, já, fyrir þennan leik erum bara jafnvel enn betri og við erum alveg klárið í þetta slag. Ef þú mættu velja tvo leikmenn frá Káa til að koma yfir ána, hverju myndið það vera? Já. Ég á náttúrulega einn góða vin að það, Rækó í markinu. Og svo er það einhver sem að slæri gegnum sumar. Hver er mesta aumingin í hinu liðinu? Þetta er allt saman bölvaður aumingin. Já, þeir taka þetta allir saman bara. Sjöttarar versus mjölnismenn. Hvað sagði þú fyrst? Sjöttarar. Já, mjölnismenn, hlýtur þú vera. Ég veit ekki hvað hitt er. Myndir þú einhvern tíma að spila fyrir hitt liðið? Nei. Hvernig spáir þú leiknum? Ég ætla ekki að spá í tölum en ég spá í vinum. Leikurinn á Akureyrarvelli ágæti sókarnar í Fjölni en hér ekki löngu eftir marki kemur löng sending fram. Og þetta er Ævar Ingi Jóhannesson, strákurinn sem var skoraði sigurmarki gegn Blikum, búinn að skora 5 mörk í fyrstu deildinni. Gefa tóninn strax á annarri mínútu leiksins, því þá skoraði Ævar Ingi Jóhannesson og kom KA yfir 1-0. Frábær byrjun. Hermann Jónsson. Hvað heitir þú? Ég heiti Ævar Ingi Jóhannesson. Og hvernig er stemningin í Herbúðum KA fyrir komandi grannaslag? Gífurlega góð. Bara, ég held að menn sé spenntir. Mjög spenntir. Ef þú mætti velja tvo leikmenn frá Þór til að koma yfir í KA, hverju myndi það vera? Jónas og Gunnar Ævar. Hvaða þrjár manneskju myndirðu velja með þér á eyðiegi? Sölva, Kristoffer og Ívar. Ok, hver er mesti aumingin í hinleiru? Jónas. Nei. Jú. Hvernig ætla þínir menn að leggja leikinu upp? Ég bara, veist, við ekki, skora mörg. Hvort myndirðu frekar tapa leiknu 5-0 eða borða kúk og vinna leikinn? Borða kúk og vinna leikinn. Hver er besti samherji sem þú hefur leikið með? Þeir eru nokkrir, mjög margir bara. Ætli ég verið ekki að segja Atli Sveinn og Hjörtur Hermanns kannski. Já. Takk fyrir. Ok, ég byrja. Leikurinn byrjaði af miklum krafti og strax á 50 mínútu komst Ævar Ingi Jóhannesson úr KA í gegnum mörg Þórs eftir frábæra sendingu frá Bjarka Þóri Viðarssyni og skoraði fyrsta markleiksinn staðan 1-0 fyrir KA. Á 14. mínútu brýtur Sandor Matus markmaður Þórs á leikmanni KA Elvari Árna Aðalsteinssyni eftir baráttu boltann. Sandor fékk umsvegalaust rautt spjald og þurfti því að stíga af velli. Þórsmenn því orðnir einum færri í leiknum. Jónas Björgvin Sigurbergsson úr Þór þurfti í kjölfarið að fara af velli og markmaðurinn Steinþór Már Auðunsson kominn á völlinn í stað Sandors. Þrátt fyrir að vera einum færri voru Þórsmenn betri í seinni hálfleik.
En fleiri urðu mörkin ekki leiknum og loka staðan því 1-0 fyrir KA.